Esselâm aleykum, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri. Bugün dekabrniñ 26-sı, cumaaqşamı künü. Terrorcılarnen alâqa barmı, yoqmı teşkerdiler. Doquz qırımtatar Keriç köpründe işğal etilgen Qırımğa kirgenlerinde yaqalanıldı. Olar Moskvadan mahkeme oturışından qayta edi, anda Hizb ut-Tahrir davası boyunca mahkeme oturışı olıp keçti. Bu aqta Qırım birdemligi cemaat birleşmesi haber etti. İşğalciler qırımtatarlarınıñ vesiqalarını teşkerdi ve qaysı bir islamnı kütkenlerini soradı. Biraz soñra er kesni yiberdiler. Nas zadержали na postu. Teşkerüv noqtasında toqtattılar, pasportlarımıznı aldılar, sorğuğa çektiler. Bu Federal telükesizlik hızmeti degil de, yol dirviyesi olğanı dep ayttılar. 2009 senesi nasıl edi? Ne elde etildi, ne daa planlarda qaldı? UATV keleyatqan yılnıñ neticeleri aqqında tarif etip başlay. Ukrainleriniñ yarısı yılnıñ eñ müim vaqiası olaraq Kreml siyasiy mabüsleriniñ ve arbiy esir deñizcileriniñ azat etilmesini adlandırdı. Yılnıñ soñunace Ukraina ve ORDLO arasında daa bir deñişüv olıp keçmesi mümkün. Şartlar aqqında üç taraflı kontakt gruppası kelişti. Esirlikten soñ yaşayış ve alâ daa Kreml apishanelerinde qalğanlar aqqında nevbetteki levhamızda. Olarnı bütün memleket qarşılay edi. Rusiye apishanelerinden evlerine 35 siyasiy mabüs qayttı. Olarnıñ arasında 2018 senesi noyabrniñ 25-inde Rusiye Keriç boğazında zapt etken 24 arbiy esir deñizci ve 11 siyasiy mabüs. Bu vaqia cenkniñ beş yılı içinde Ukraina içün eñ çoq beklenilgen oldı. Menimce, balalarımıznıñ qaytması pek quvançlı bir vaqia ve böyle quvanç duyğusını er birimiz is etmek kerekmiz. Keliñiz, bunı yapqan er kesni alğışlayıq. Evlerine Oleg Sentsov, Aleksandr Kolçenko, Vladimir Baluh, Roman Suşçenko, Nikolay Karpük, Stanislav Klıh, Pavel Grib, Yevgeniy Panov, Artur Panov, Aleksey Sezanoviç qayttı. Rusiye uydurılğan qabaatlardan er birine türlü maddeler berildi, umumiy olaraq 120 yıl apis cezası. Daa biri, qırımtatar Edem Bekirov ükümini da beklemekte edi. Kerçekten aytsam, Ukrainada olğanıma alâ da inanmayım. Amma sizniñ energetikañıznı duyam, mına bu özümniñ tuvğan. Aylarca reabilitatsiyalar, qıyın operatsiyalar, yüzlerce intervyü. Azat etilgen ukrainler diger Kreml siyasiy mabüsleriniñ azat etilmesi malümat kampaniyasına birden qoşuldılar. Vladimir Balıh ve Nikolay Karpük Ukraina Yuqarı Radası insan aqları vekâletlisiniñ ofisinde çalışıp başladı. Avropa parlamentinde Saharov mukâfatı berilgende kinorejissör Oleg Sentsov Rusiyeniñ qanunsız areketlerine bütün dünyanıñ diqqatını celp ete. Ya vosprinimayu etu premiyu. Bunı şahsiy mukâfatı kibi degil, episi Ukraina siyasiy mabüsleri qayd etilgen mukâfat kibi sayam. Er sefer sizden birisi Putinnen dost olmağa istegende, Ukrainada on üç biñ elâk olğanlarnı, alâ da apishanelerde qalğanlarnı, apiske alınğan qırımtatarlarnı hatırlañız. Memleket tışında reabilitatsiyada olğanda bile olar tecavuzcı alâ da qanunsız sürette tutmağa devam etkenler aqqında hatırlatmağa unutmaylar. Основная из всех задач была нам показать. Olarnıñ esas maqsadı bütün dünyağa Rusiye imperiyası nasıl olğanını köstermektir, bu tecavuzcı areketlerniñ aqibetlerini ve ne içün Kreml apishanelerinde alâ da pek çoq bizim balalarımız olğanını. Aq-uquq qoruyıcılarnıñ malümatına köre, siyasiy sebeplerden Qırımda 87 ukrain azatlıqtan marum etilgen. Olarnıñ çoqusı qırımtatarlar. Daa altı Qırım sakini ketmemezlik seneti astındalar. Daa üç qırımtatar kefaletke berilgen. Bu cedvelge Donbasstaki çatışma ve diger sebeplerden Rusiye apishanelerine alınğan adamlar da qoşula. Olar cedvelde de bar. Bu yüzden ziyade kişi. Söz tek Qırım ve Rusiye apishanelerinde tutulğanlar aqqında degil. Rusiyeniñ tarafdarı olğan boyevikler öz-özüni ilân etken cumhuriyetlerniñ bölgelerinde yüzden ziyade ukrain esirlikte tuta. Aman-aman beş yıl devamında Makeyev cezahanesinde birinci tank brigadasınıñ komandanı Bogdan Pantüşenko tutula. Esirlikte Donetsk ava limanı rayonında operatsiya vaqtında alındı. Bunen beraber, daa Sergey Glondar ve Aleksandr Korenkov. Debaltsevodan çıqqanda zapt etilgen Ukraina mahsus vazifeli müfreze hadimleri. Ümüdimizni endi coydıq, amma ümüt er vaqıt bar, belki de bayram sofra başında toplaşırıq epimiz. Soñki aylar içinde tek Qırımda Rusiye Federal telükesizlik hızmeti casuslıq ve ekstremizm sebebinden eñ azından beş kişini yaqaladı. Olarnıñ arasında bir qadın. Aq-uquq qoruyıcılarnıñ aytqanına köre, böyle etip Rusiye öz deñişüv fondunı toldura. Çünki Kreml içün ukrainler ve qırımtatarlar siyasiy bazarlıqnıñ mevzusıdır. Olga Volınets, Anna Romanovskaya, İmran Üseinov, UATV. Bugün Ukraina ve Rusiye gaz tranziti yañı añlaşmanıñ şartlarını muzakere etecek. Naftogaz ve Gazprom Avstriyanıñ paytahtı Viyanada körüşecekler. Kyiv bildirgenine köre, añlaşma yarın imzalanılmaq kerek, Rusiye tarafı ise raatlıq künleri olacaq, dep ayta. Dekabrniñ yigirmisinde Avropa komissiyası, Ukraina ve Rusiye temsilcileri Ukraina boyunca gaz tranzitiniñ esas maddeleri aqqında kelişti. Añlaşmalarğa köre, beş yıllıq muqavele imzalanılmaq kerek, amma vaqtı uzatıla bile. Aqsariy kölemi birinci yıl içinde 65 milliard metr kub ve nevbetteki dört yılda 40 milliard metr kub. Yılnıñ soñunace Gazprom Naftogazğa Stokgolm akemlik mahkemesiniñ qararına binaen üç milliard dollar ödemek kerek. Odesa kollecinde yanğın vaqtında elâk olğan 16 kişi kim olğanıdı tanıdılar. Bu aqta Odesa vilâyetiniñ matbuat hızmeti haber ete. Soñki Deñiz biologiyası institutı müdiri Boris Aleksandroviçniñ cesedi aynalandı. Cenazesi dekabrniñ 27-sinde olacaq İqtisadiyat Odesa kollecinde dekabrniñ dörtünde yanğın olıp keçti. Taqiqatnıñ versiyasına köre, sebep binanıñ üçünci qatında turmuş elektrik levazimatınıñ tutaşıp yanması olğan. Oquv yurtunıñ müdiri şimdi ev apsinde, mahkeme onı işine emallıqnen bağlamasınen qabaatlay. Ukraina Milliy bankı ukrain arbiyleriniñ eşqına eki hatıra pulnı qullanuvğa çıqara. Tiraj million dane, bu aqta idareniñ matbuat hızmeti haber etti. Bu on grivnalıq pullar, pulnıñ oñ tarafında alev, onıñ üzerinde haç, etrafında gizli parçalar, ters tarafında askerge yardım etken arbiy ekim ve ayat bekçisi yazısı, ekinci pul üstünde borc, cesürlik, hatıra yazısı. Türkiyeniñ özeninde gizli adamlarnen kater avdarıldı. Yedi kişi elâk oldı, daa 64-i qurtarılıp oldı. Kater olarnı özenden ulaştıra edi. Van memleketiniñ şarqına bu Pakistan, Bangladeş ve Afganistandan qanunsız köçüciler. Kater gece yalığa endi yaqın olğan avdarıldı. Sektor Gazdan İsrailge qarşı raketa uçurıldı. Bu aqta İsrail ordusınıñ matbuat hızmeti bildirdi. Telüke signalı memleketniñ cenübinde Aşkelon şeerinde eşitildi. Şu vaqıt anda baş nazir Benyamin Netanyahu çıqışta buluna edi. Onı bomba sınğanına tahliye ettiler, İsrail arbiyleri raketanı tutıp alğanları bildirdi. Soñra cevap olaraq Sektor Gaznıñ Hamas obyektlerine darbe endirdi. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler UATV.UA saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, özüñizge muqayt oluñız, sağlıqnen qalıñız, yarınğa qadar, inşallah, körüşkence.